Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Teman-temanku dimanapun Anda berada, bagaimana kabarnya hari ini? Semoga Anda selalu sehat walafiat, tak kurang satu apapun. Di kesempatan siang hari ini saya akan berbagi tips sederhana, yaitu bagaimana cara menyembuhkan atau mengobati sakit batuk yang sudah lama. Nah, mungkin di antara teman-teman kan ada yang sedang sakit batuk, mungkin sudah lama berobat, sudah minum obat A, obat B, C, dan lain sebagainya, tapi masih belum sembuh. Nah, ini ada satu tip alternatif, yaitu mengobati batuk tanpa kita minum obat. Pada dasarnya penyakit batuk yang menyerang kita itu bisa disebabkan dua hal. Yang pertama itu karena virus ataupun bakteri. Kemudian yang kedua karena ketidakseimbangan energi yang ada di tubuh kita, energi panas dan dingin yang ada di tubuh kita, khususnya di bagian paru-paru. Nah, di kesempatan siang hari ini saya akan berikan tips yang sederhana yang pernah saya pelajari, yang saya dapatkan dari guru-guru saya, bagaimana mengobati batuk tanpa kita minum obat, yaitu melalui pemijatan di titik-titik meridian, khusus yang berhubungan dengan paru-paru. Yang pertama, Anda lihat posisi tangan seperti ini, kemudian lihat titik sebelah sini. Anda bisa pijat di sini. Kalau terasa sakit, berarti ada jalur yang tidak lancar yang ada di tubuh kami. Teknik seperti ini. Kemudian yang kedua di bagian sini. Ini sepanjang jalur ini, sepanjang ini adalah meridian paru-paru. Nah, Anda bisa pijat seperti ini. Terus beberapa menit. Kemudian selanjutnya di bagian sini, dekat ketiak. Ini bisa dipijat seperti ini. Kemudian selanjutnya di bagian sini, ini dekat ujung tulang-tulang yang ada di dada kita. Ini nih, dua-duanya sini. Pemijatan seperti ini. Terus, nah demikian juga sebelah kanan. Sebelah kanan sama. Titiknya tadi sebelah sini, kemudian sebelah sini. Sama, sebelah kanan juga sama, kemudian terakhir seperti ini. Nah, itu teman sekalian bisa Anda ulangi beberapa kali. Satu sesi pemijatan tidak boleh lebih daripada 10 menit. Anda bisa mengulangi sehari, pagi, kemudian siang, ataupun mungkin malam menjelang tidur. Itu insya Allah batuk yang menyerang kita akan mereda dan kemudian akan sehat kembali. Silahkan diulangi sampai dengan beberapa hari, sehari, 2 kali, sampai batuk Anda lenyap ataupun hilang. Kemudian tips yang terakhir yaitu untuk menyempurnakan teknik tadi dengan cara Anda minum air putih hangat dicampur dengan sedikit garam. Caranya Anda ambil gelas, kemudian masukkan sedikit garam, kemudian tuangkan air hangat, kemudian diaduk perlahan-lahan, kemudian doakan, mintakan kepada Allah Subhanahu wa taala agar diberikan kesembuhan. Kemudian setelah itu Anda minum dengan tangan kanan secara perlahan-lahan sampai habis. Nah, ulangi tips ini sehari bisa 3 kali, pagi, siang, dan malam menjelang tidur. Dan lakukan beberapa hari, insya Allah batuk yang Anda alami akan sembuh dengan segera. Demikian tips dari saya, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, subscribe, dan share, bagikan ke teman-teman yang lain agar lebih banyak bermanfaat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam